Gakakbay ta narasan niya mag-inak, mga tayood baloy. Sigaran si bamot na agda kakaiba, amis dami ang kagwapok. Request nin akulaw kun Amerikana, daad sa may pinanaakanan mi kunoy pigar-pigar. Agaylay samit dan manggaway pigar-pigar diman, singa ka na pigar-pigar samit. Malinis tan hagabel so Tagalutog man. Singa siya asawan to hagabel awa. May ibig sabihin na pigar-pigar at Tagalog, baliktad. Wadya tila manaya, asingger laba yun sa may sentrum fuel, di tanad balaya kalasya. Manunaan matlay boss sayo, nagala ko nung makaalagar, nararasan na ko nung. Diyan highway labaya pero malinis o panaggawada. Mampili kilairongan, bossing manager. Antay lahat ng mga bossing ha, please like and subscribe, and click yung lahat notification bell na batalay. Tan, follow me sa Facebook account ko, Pat Deo. Salamat. Wadya tilad na nice pigar-pigar and tapsilogan. Kabiglara mo. Ate na alarma, nakakita ng gwapong vlogger. Si Katuya may pinakamalupit na magluto'y pigar-pigar in town. You know, ayun natutupot siya may nababalang tungkuya. Agi, damo kami balaga discount ha. Pero si Kati pinakamalupit na malutod kalas siya. Nang yung pamalati pa nagpigar tuwad, pigar-pigar ay. Agay sa mitutan. Ading, discount naman na niya. Intro tulan namin kuning inya kantod sa ata naluto. 100% kunon lakas sa ata nanupang kikermat ni. Ni tala may output to. Shout out at si Boss Jari. Salamat boss. Si kalak ulit sa pigar-pigar mi boss. Thank you. Ngala ingredients to. Karni na duwag. Atay na baka, singkamas, repolyo, walay carrots, tanda-dakla sibuyas, tanda may sebo, tandagdagan mo ni sabaw. Wow! Singa kalabat ng lutoy beef steak, pero sauté. O diba sosyal? Magano pa si rin? Basta siya, mang kami ni. Labagan ko pa yung chili man siya. Mahilig kayo pigar-pigar. Itry pa ay nanay's pigar-pigar. Ang guluan ko pa para namin yung kagwapo. So baliling diskutsi ka. Ani, pigar-pigar ka lang. Mga tayo. Peace out! Gakakbay ta narasan niya mag-inak, mga tayood baloy. Sigaran si bamot na agda kakaiba, amis dami ang kagwapok. Request nin akulaw kun Amerikana, daad sa may pinanaakanan mi kunoy pigar-pigar. Agaylay samit dan manggaway pigar-pigar diman, singa ka na pigar-pigar samit. Malinis tan hagabel so Tagalutog man. Singa siya asawan to hagabel awa. May ibig sabihin na pigar